Merḥba fell-awen. Bonjour tout le monde. J'aimerais bien que toutes les personnes ici présentes m'écoutent attentivement. Nekk d Aqbayli. Je suis un Kabyle. Mon discours sera un discours d'un jeune étudiant qui a beaucoup vécu di tmurt n Lezzayer. Mon message sera adressé directement aux Kabyles qui sont présents ici. Mais il faut savoir une chose, c'est que mon message sera dans un respect mutuel. Peu importe nos divergences politiques, peu importe nos divergences de la religion, idéologique, mais mon discours sera un discours qui va construire. Il y en a des gens ici parmi vous qui pensent que la seule solution pour l'Algérie, c'est la fédéralisation, ou bien l'État fédéral, ou bien la régionalisation, ou bien l'autonomie. Si j'ai pris la parole aujourd'hui, c'est pour faire un témoignage qui m'a vraiment blessé. Mais j'aimerais bien que vous me laissiez faire mon discours jusqu'à la fin, clair et net. En tant que jeune étudiant, nouveau arrivant ici au Québec, Montréal, je travaillais dans une compagnie alimentaire, dans un service essentiel durant cette pandémie. Moi, je ne suis pas musulman, pour qu'on soit clair. Au moment de la pause au travail, j'ai pris ma boîte à lunch pour manger parce que j'étais vraiment fatigué et j'avais vraiment faim. J'avais vraiment faim, je pèse mes mots. J'avais une pause de 15 minutes et je dois manger, sinon je peux pas continuer mon travail. À ce moment-là, il y avait un enseignant chercheur d'Alger qui est venu me parler, me faire une leçon de morale sur le carême, sur la religion, et cetera. Je lui ai répondu avec un discours adéquat. Moi, j'insulte pas, je suis bien éduqué. Je lui dis que, oh, quoi, maintenant, les Algériens luttent pour un état de droit. Toi qui es ici depuis peut-être 10 ans, de moment tu es un enseignant-chercheur dans une université québécoise, vous comprenez ça veut dire quoi un état de droit ? Vous comprenez ça veut dire quoi la liberté de culte ? Vous comprenez ça veut dire quoi les droits de la femme ? Vous comprenez ça veut dire quoi la laïcité ? Donc, si vous, en tant que soi-disant intellectuel, vous pensez ici, alors là, que dois-je dire des autres comme vous qui habitent à Ain Mlila, qui habitent à Tindouf, qui habitent à Adrar, qui habitent à Ghardaïa, tariḍ d asawen, mačči am usiti deg lwilayat. Nas donc a gma-inu, lehdur akken d-nniḍ xeṣren. Tesɛiḍ zzher teɣliḍ akked yiwen yefhem yetɛeqqel. Ad k-d-yaripundi akken iwumi lḥal. À partir de ce moment-là, je comprenais une chose, c'est que l'Algérie de demain, bac ad nettnaɣ, il va prendre du temps. Moi, en tant que Kabyle, kkseɣ-d iman-iw si l'Algérie. Ayɣer? Parce que remarquiɣ belli ssedhuyen-aneɣ kra medden. Qqaren-ak, Tizi Wezzu, Leqbayel, Bǧaya, bravo ɛlikum. والجزائر تفتخر بكم. Oui, je suis d'accord, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, teftaxer biya. Ameɛna l'étudiant Anis Meẓyan, imudd-iyi ṭṭuct-is. C'est un camarade à moi, akked i yeqqar département, master 1 de département d'anglais. Les Kabyles ici présents, ou bien tous les Algériens, ils ont fait des quêtes. Iwakken ad ten-dawin, les blessés du 12-12-2019. 80 %, si je dis pas 99, ils étaient des jeunes âgés de maximum 23 ans, a gma Nassim. Taṭṭuct-is truḥ. Twalam akk, vous avez tous et toutes vu son live hier, quand il a parlé avec un œil artificiel. Tarwa-nneɣ ad tettruḥu. Oui, la Kabylie était et sera toujours la locomotive de tout un combat pour la démocratie. C'est parce que c'est un processus historique et géographique. Ameɛna nekkini en tant que simple jeune, s'il vous plaît. Mon frère Ibrahim, Ibrahim, je parle en tant que jeune, ur qebbleɣ ara à ce que la Kabylie sera la locomotive deg wayen n diri. Ce qui s'est passé hier à Tizi Ouzou, Ce qui s'est passé hier à Bgayet, ça m'a fait mal au cœur. Pour clôturer, ad kfuɣ ameslay-inu, ḥader ad tekksem le système, ad yuɣal le système i iɣelben win iɛeddan. Tagi d tamezwarut, acku yenna-yas Menguellet, am ugerruj yettufan neɣ d lweṛt i s-d-tusa. Siwa nutni d imawlan, nekkni nerna-d sufella. Mekren, srewten, ɛebban, rnan ččuren ikufan, sawḍen-aɣ ɣer tegnit am ta. Daɣen yenna-yas, awal n taggara en 30 secondes, lferḥ-ik ay aqbayli, ma tessneḍ yiwen ay d-yeqqar kečč d argaz. Tanemmirt-nwen s tussda. Nekk, je suis pas contre les Kabyles qui luttent pour l'Algérie. Au contraire, bon courage pour votre combat pour l'Algérie unie. Ameɛna ḥader ad teḍru fell-aneɣ am zik. Nekk ad nnaɣeɣ kan ɣef teqbaylit, mačči ɣef Lezzayer. Win yesɛan lḥeqq, c'est le temps qui va nous donner raison. Regardez les gens, regardez la liberté d'expression et regardez les droits. Tanemmirt-nwen pour la liberté d'expression. Merci. On parle pas de religion ici. On est pour la liberté d'Algérie. On est des Algériens. Merci. Merci.